Lero pa Nyasa VoiceBox mumakhala kukambirana nkhani za ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabwera ndi mawu a mzika ina yokhudzidwa imene akunena kuti Amalawi pena pake tinafatsa kwambiri. Atsogoleri athu amatitola, kumatimenya, kumatizunza, koma ife Amalawi timangokhala duu. Ma activist amabwera kumafuna kumatimemeza kuti aya Malawi, tiyeni kunsewu, zinthu sizili bwino, koma ife timangokhala phe m'manyumba kumachita mantha. Nde zimenezi zikupangitsa kuti anthu andale kuno ku Malawi adzititola kwambiri. Mayiko ena nzika ndi zimene zimayambitsa ma demo, ma activist ndikumangobwera kumangothandizira kuti zinthu zisinthe. Nde komabe izi chomwecho ati pa 16 tu, koma ndi tsiku la mavoti. Ndi kumeneko ubwino wake ndikuti tikukavotera anthu okuti anagwirapo kale ntchitoyi. Achakwera agwira 5 years, APM agwiraponso 6. Ndi mukamakavota nokha, mukapange chiganizo, mukapange compare kuti kodi APM ndi Achakwera, amene angathandize Malawi ndi ndani? Kumenekotu kulankhula kwa nzika yokhudzidwa pano pa Nyasa Voice Box. Tikhale limodzi kuti timve kuti akuti bwanji mkulu ameneyu. Ndipo akamaliza, chonde, mwachizolowezi muyike maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Amalawi ndi anthu osangalatsa kwambiri. Amalawi ndi anthu omwe ndi anthu opirira kwambiri, ndi anthu omwe samva kuwawa. Even kuti angobwera mtsogoleri wina nkuyamba kumayenda m'mizi ndi zikwapu kumamenya anthu, Amalawi ndi anthu tisangapange china chilichonse. Ine ndimaona kuti Amalawi, ndilibe mawu kuti ndikoza kuwapanga describe Amalawi. Malawi ndi anthu ofatsa. Amalawi ndi anthu amene samamva kuwawa. Ine ndifuna ndikutsimikizireni, ma activist, anthu omenyera ufulu, agwira ntchito yotamandika kwambiri mdziko la Malawi. Agwira ntchito kupanga mobilize anthu kuti izi sizili bwino, tiye titere. Koma Amalawi samatuluka, amakhala ku nyumba kwawo. Ena amakhala mnyumba zitalizitali kumasuzumira ama demo akudusawo, akudusawo. Kwa Malawi, bola munthu akapasa 2 kg ya ufa ndi kudya, zawo zili bwino. Ndi Amalawi amenewo. Malawi kuwapasa 200 kwacha, zawo zili bwino, samva kuwawa. Koma ndi zinthu zopweteka kwambiri. Anthu amene amamenyera ufulu wa anthu ayesesa kumema anthu, tiye tipange zakuti, koma Malawi ayi ndithu, alipe ngati kuti palibe chimene chikuchitika. So pena tikamamvesera chonchi kuti anthu omenyera ufulu aya munagudwa, ayi, ayi, kulibe komenyera ufulu amene anagudwa, ayi. Koma omenyera ufulu wonse anangotopa, anangotopa kuti ndikapanga mobilize Malawi sakutuluka. Maiko ena ndi zinthu zosiyana kwambiri. Amene amayamba kupanga zinthu ndi anthuwo, koma ku Malawi kuno nzosiyana kwambiri, zosiyana. Malawi is really the warm heart of Africa, and munthu amakhoza kumadandaula nyumba mwake, andagona ndi njala, basi, it ends there, zathera pamenepo basi. Ndi Amalawi amenewo. Amalawi ndi matayira kamtengo, ndi Amalawi ndi anthu olimba mtima. Amalawi ndi anthu amene chilichonse chimene chimachitika chimasangalatsa. Ndikukuzani, kutsogoloku pakuzobwera mtsogoleri wina ndikukhala dictator, and Amalawi azangodandaula basi, "Ah, zikuvuta, apabwera dictatorship," koma sazapanga china chilichonse. Ndi Amalawi amenewo. Ayi, zikomo kwambiri. Ndangoti ndingoyikapo ndimanga pakhale imene tikukambira naye. Zikomo kwambiri, ma comrades, mukhale ndi tsiku lopambana. Pempho langa ndionena kuti timeme anthu apite akalembese kumene kuli supplementary. And you can imagine mmene amapangira NRB ndi a MEC, Amalawi kungokhala chete. Ah, Malawi takhala ngati kuti wina wake watika mu mbotolo. Zomvetsa chisoni kwambiri. Zikomo kwambiri, comrades, zikomo kwambiri. Ambuye azikusogolerani kuti siku lina tizazuke, chifukwa tonse tikugona. Siku lina tizazuke ndikupanga claim our responsibility. Siku lina tizazuke ndikunena kuti enough is enough, we want change. Malawi muno change imene abwera 1994 si change imeneyi. We needed change, we need change, we need change now. Tinalandira independence, political independence, koma pano tsopano tifunika kulandira economic independence. Dziko lino lili pa mavuto akulu azachuma. Tikuyenera kukhala ndi economic Independence mdziko muno anthu akuzunzika kwambiri, anthu akuvutika kwambiri. Ukapanga point out kuti anthu akuvutika, akuti, "Ah, iwe ndi wa chipani chosusa, choncho suyenera kuyankhula china chilichonse." Ayi, zikomo kwambiri. Pa 16 September 2025, chaka chija ndi chino, funa zabwino zonse Malawi, kuti musasankha atsogoleri anu amene amakusangalasani. Chosangalasa kwambiri chonena kuti pa 16 September Amalawi azipita ku chisankho kukapanga compare anthu awiri amene agwirira ntchito awaona. Munthu woyamba, Professor Arthur Peter Mutharika, amene agwirapo ntchito 6 years, anachoka, koma pano afuna kubweranso, akhala pa ballot. Munthu wachiwiri, Dr Chakwera, amene agwira ntchito 5 years. So anthu akakalowa m'ballot kuti akasankhe, akapanga compare ntchito za anthu awiri amenewa, kuti kodi professor anagwira ntchito bwanji, Dr Chilima anagwira, Chakwera anagwira ntchito bwanji? Therefore musanavote muzikaganiza zimenezi. Amalawi, muzikaganiza zimenezi kuti tisanaponye voti yanga, ndisanachonge munthu woti ndimuvotere, kodi Professor Arthur Peter Mutharika 6 years yake anagwira ntchito bwanji? Kodi Dr Chakwera 5 years yawoyi agwira ntchito bwanji? Ndi kusangopita mu ballot muyokangochonga, aa. Musanachonge, mukalandira pepala icha kuti mukachonge, khalani pansi, mutu wanu ugwire ntchito kupanga compare atsogoleri awiri, chifukwa tili ndi mwayi kuti atsogoleri amene akhale pa ballot ndi amene ife taona kuti uyu ntchito yake ndi zakuti, uyu ntchito zake ndi zakuti. So zili ndino Malawi kuti mupereke chiganizo kuti nakuti, ah, ife I think tikufuna uyu. Zimenezo ife ngati ma activist sitingakuuzeni. Mupange compare nokha. Mukakalowa ku ballot iko, mukapanga compare nokha kuti, ah, I think nditengeyo chifana panga zakuti zakuti. Muli ndi zifukwa, you have reasons, muli ndi zifukwa zimene mukhoza kuvotera wina wake. So chisankho chimene chikubwera ndi race ya anthu awiri amene agwirapo ntchitoyo, Professor Arthur Peter Mutharika ndi Dr Chakwera. Onsewo akakhala pa ballot, wonse agwirapo ntchito taona. Zili ndino Malawi pa 16 September. Zikomo kwambiri, tsiku labwino.